E kareda tabata na Orlando, e ta un Spring Nationals, e ta un kareda ku nan ta organisá tur aprel. E motibu ku nos a partisipá atrobe tabata pasobra Courtney ta number uno den punto, kual e meta prinsipal tabata ta purba mantené esaki, di kual ku a logra tambe, el a el a sweep e field i retené su number uno i back up su kampion di biaha pasá. Di ki tipo di bròma, ki kategoria, ki cc boso ta kore? Nos ta papia di un kategoria ku nan ta yama shete nobenta. E ta un kategoria ku ta kore index, nan ta yama index, bo mester kore shete nobenta flat òf mas serka di dje posibel òf mas haltu ku no, bo no mag di kore mas abou ku esei. I bo por kompetí ku praktikamente tur kombinashon di bròma as long ku bo ta mantené bo mes na e tempu òf e index stipulá. Ki mas tin den futuro pa bosan? Nos a e planta pa Purba keda competitivo y saca cara di nos pais mas miho cu nos por, laga nos ponel asina.